śpiewamy 18 lat. Przez okres 14 lat dyrygentem chóru była pani Zofia Kamińska, świętej pamięci. Później przejął dyrygenturę pan Marcin Grzywacz. W repertuarze dzisiejszego dnia nie będę mówił o naszych zasługach. Wydaliśmy już z okazji dziesięciolecia folder. Na korytarzu jest gablota z naszymi wszystkimi wyróżnieniami, ale to, co dzisiaj mamy w swoim repertuarze. Odpoczęliśmy w Moje Wejherowo, następnie mamy Moje strony, gro to są utwory Jana Trepczyka. Później mamy Mulk, Drobna Łódka, Żeby wrócił ten czas i Kaszewskie Jeziora. To mamy w repertuarze. Moje nazwisko Henryk Bielecki, jestem od samego początku prezesem tego chóru. Dziękuję bardzo.